Amasan, ka channel eina vetpi chun sopi lona nabonchauva chunga kipa thu kasei. Tunia adehset a kipa thu kahin seinom chu hi ahile, hilai a ho, auto ho, driver ho hin, ichate ho, school kai ho hi, bhara lhom chacha alapeh jiuvin amaho chunga kipa thu kisei in ahi. Ahi chu amaho jeh a hi chate ho school kai hi nasatah a che le vale abol thei u ahi jeh in, amaho chunga kipa thu phon lou thei ahipon ahi. Hijeh a tunia kipa thu kahin sei ahin, hiche bhara ladoh u hi ahile, Motbung a pat a, Sapermeina chan gei hi, amahon dangka 10 alauvin, chuteng le class 10 a pat noi lang se hi, Kangpokpi chan gei tou jongle amahon 10 alapeh uvin. College student ho lang se um hi kit teng le, Motbung to Kangpokpi chan a hi 50 alapeh uvin ti hi amahon asei uvin. Hijeh a thilbol u hi student ho gelkhohna le student ho gelkhohna jal a thil kibol ahi jeh in, auto driver ho chunga jong, tun association ho chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Aban teng jongle amahon hitabanga ngailutna neitah a ahin tohpeh uva, napha sanga phajo le hoijo a napha ahin toh kit diu jong kinepna kinei ahi. Hichun tua napha atohna ban uva jong, aban atoh kit theina diuvin, lamkai ho jouse jong tohbena anei thei kitna diuvin jong kitilkhou ahi. Kipa umtah jeh tunia amaho thilbol u hi kipana phon lou ding kanop lou jeh a, tunia kahin ahi. Tunia imasang uva um isopipau hi, detail kaga nom in. Kadoh nom chu hi ahile, school chapang ho hi ichan geiya bhara ina vet uvem ti kahet nom a na. Motbung to Sapermeina chan hi student ho hi ijat nalah uve? 10 nalah u na. Ahile student hilou ho hi mi ijat tabang nalah uve? Student hilou hi 50. 50 na. Kipa um behseh jeng e. Ahi chu student ho hi gelkhohna lentah inei uve ti kimudoh in na. Nachung uva kipa thu kasei. Ahi chu amaho hi nu le pa ten sum nong kinei lou ahin, up down na dinga sum 10, 20 bou kinpe ahin na. 10 nalahpeh uva ahile kipa um behseh jeng e. Ahithei le bon sanga nem jep jong chu um thei nalai jongle kipa um thei ahi. Hoilai kho a na um ham nang? Hoilai na. Kipa um e. Aban naloi ho khat ga dong kiti min kate a. Bhai, kaga doh nom khat um a na. School chapang ho hi Motbung to Sapermeina chan ho hi ijat ijat nalah ji ai? 10 kiloi, 20 kiloi hita hi chu. Ahile nalah diu jat charge mong mong chu ijat da? Nangho association in lah dinga agel chu. Gel pen jong lou chu chu 10, 10 ho na. 10 ho kila ye chu. Lai kha le accident thu sei tu. Ahile na, 10, 10 ho chu na. Ahi chu adih tah a association in lah dinga agon chu hi ahile, Motbung to Sapermeina chu hi ahile 10 lah ding ti chu na. Ahile lungset tah in aban teng chapang ho chu 20 pen um jongle 10 nalahpeh uvin na ahi chu. Minu mipan phatecha na school akai theina diuva ibol u ahi jeh in, nang jong minu mipa khat nahi jeh in, 20 pen ho jong chu boi 10 bou kalah ding tin nang neina lahpeh jiuvin tia kahin ti u ahi a. Aban teng nasatah in, hiche jong chu education kisot to nau ahi a. Chalhang a kisot to nau ahin, nommo sa louvin na. Student atam jo hon api hin na. Api hi 10 khat bou pi hi. Api kipa um e. Ahi pi le, abana jong kila lou e student ai. Ijam tia helou khat chun, 20 pen um jongle, hiche nale uvin lang, ama hung kile kit thei le dingin na. Hiche chu nang lekha sim ho lah a pan nalah na hi, school chapang jouse lekha sim lah a pan nalah na hi jeh in, nasatah in aban teng le, kitup tah in na nahin toh ding kati e o, kakipah e o. Kipa um e. Auto na natol na hi kum ijat tai, oi pu? Son hi lai e, kei tol hi kum 2 ham bou nalai e. Kum 2 ham bou nalai na. Ahile tunia kaga doh nom khat hi, ipi ham tia ahile, school chapang ho hi tuman hi Motbung to Sapermeina chan hi ijat nana lah e nangin? Motbung to Sapermeina chan hi. promise na chu sukung chapa hi alhangpi a 10 ngen kila hi. Kipa um e. Ahi chu, ka het nom na chu, minu mipan, school chapang ho, hahsa tah a hin sim nau hi, nahon jong pan nala nau chu hi a le, lhomcha nala pi pau chu, pan ala nala nau hi jeh in, nachung a kipa thu kasei na. Ahile, student hilou ho chu, Motbung to Sapermeina ijat nala e? Student hilou se, adang se vang chu, 50 ahi. 50 chu akila. Ijam tin, Motbung to Kangpokpi chan a hin, student khat chu che ding hita hen lang hile, uniform puma kivon a le, Kangpokpi na pha ding hile, ama chu ijat nala dem? Ama hi, Kangpokpi chan hi 50, alhangpi in se, 50 hi kila. Student hi jong le 50 nala diu na. Ale Motbung to Kangpokpi 50. 50 student hi le na. Ale student lou ho chu ijat nala uve? Student lou mipi lhing ho vang chu abona 100 kila e. Ijam iti a jong chu, nalung u ana gel kit uvin, association ho nalung u ana gel kit uvin lang. Student hi a le, 40 lahpeh thei hi jong le na. Ana lahpeh leu chun ti jong. Student hi jat ni um in na. Secondary lang ho chu ahile 50 kila hin na. High school chapang ho vang chu ahile 10, hoichan tou jong le 10 a chu kipolhung jeng e. High school, college kai lang chu hi ahile 50 nala u ahi na. Tua chu chapang, 10 a pat noi lang ho sese vang chu na. Hoichan gam kipu jong le 10 a chu chuti kipu jeng. Kipa um behseh jeng hitabang o chu ka ngainom hin. Pathen in phattheina boh hen lang, minu mipa na kithopina bana, nang hitabang a kithopina, na kithopi a pang nahi jeh in, nachunga kipa thu kasei e o, kakipah e o. Kipa um val jeng in, na natohna Pathen in phattheina boh hen o. Bhara hi Motbung to Kangpokpi chan a student ho hi class 10 a pat anoi lang se khu bhara ijat ijat nala ji e? Student atamjo hi, bu kha bi ni. Student atamjo. Ahilou va association in asei dan a chu iti sei ong? Association in student thu jong hi asei lam jong kahe, amaho vang hi na. Matric lang ho vang chu kahe poi. Themkhat class nim lang ho vang chu a jep chu lai. Ijat nala uve? Atamjo hi Sapermeina gei ho khu, atamjo chapang ho khu, 10 kal ipi ho chu, 20 na. Nita cha lenpi lhing a hi 50 hi a. Ahi dol ta chu hile, lekha sim ho ahi 30 ho vang, 20, 30 na. Ti ho. Tua ama khat pa chu nasei a le na. Sapermeina chan gei hi class 10 a pat noi lang se chu 10 ahi in na. Class 10 a chung lang se chu hi kit le Kangpokpi chan gei khu, 50 lou le 30 ho kala uve tia asei a na. Ahipi le, kipa um e, ajeh chu kadoh nom na chu ipi ham tia le, kadoh nom na chu ipi ham tia le, minu mipan genthei tah a chapang ho lekha isimsah u hi, nahon jong chapang ho ngailutna jal a na, ngailutna jal a bhara lhomcha nala peh pau hi, kakipah jeh a tuna iga kihoulim ahi na. Aban teng chapang lekha sim ho khohsah u tin, khonunga amaho khompi ding ahi in, eihon tua, sum lo thei a lhai le thei ho hin, bhara hi 10 khat cha jong le, association in asei banga tampin 10 pi banga, Sapermeina le Motbung kikah a 10 nala bang uva hi, nei lahpeh jing jing ding chu jong hi nangho alhangpi a napan nau ahi ti chu kaga seidoh nom jeh a na. Kipa thu jong kaga sei ta koma kahin doh ahi o. Hapan in pang na Pathen in phattheina boh uvin tin, school chapang chu ana ngailu uvin, ana happy teitei uvin tia jong temna kahin nei ahi o. Kakipah e. Tuna ga kihoulim dinga kadei hi ahile. Auto natolna hi, seida, school chapang nana poh kha tei ding jong ginchat um in na. Kangpokpi to Motbung chan hi student khat ahilou le class 10 a pat noi lang se khu, Kangpokpi a pat hung tou le Motbung chan gei ijat nala dem? Bhara chu asei jeng ve, min ani jat jat eipe pe chu kila hi. Student ho chun te khat khat in 10 jong le na pi a le kila di jeng chu na. Na loi ho sei dan chu hi ahile, student ho jouse 10 ka la, Motbung a kona supplement ki 10 ka la u ahi ti na. Kangpokpi gei vang na. 50 la ve, line a lhai ho hin na. Sei chu line a ka lhai lou jin vang, bhara ning ka vang chu hai lou. An la kin ka to kha do. Chapang hung to a, chapang, student hin nang, student lou hi jong le. Nang khan ka sei ding. Bhara, installment ni 50 la ta ve. 50 la na sum nang anei lou a, anon in pe ka nei lou, ala lou. Ka ho lou. Ka ba ka ni. Ka ba ni, ka ba ye ki le, ka ba ye. Student hi jong le, ka bang ka sei. Kipa um e, hichu student ho, non hitia, ache le bhara ho, na la ni va 10 na la pi pau hi, kipa thu ka sei nom jia na. Ka hung la hi in, tua ban tin jong le student ho, nang jong mipa khat na hi in, chate nei nei ji in, mi chate jong nan gel kho kit na, hitia chu, bhara lhom cha cha nan la pi diuvin, i kiti um din e, chong chu pan nau hitia chu, kan sei doh hi na. Kipa um e. Ha pan in pang nang. Pathen in phatthei na boh uvin tin na toh nauva jong, sum le pai jong Pathen in lampi na pe tauhen o. Tua chulai a auto driver pa hi Kangpokpi line a lha ahi in Motbung a jong ahi pon. Ana ka ga doh nom khat aum in, oya, i khat na. Motbung vel a, gollhang chapang, chate nungah chapang ho, Kangpokpi a college hung kai jiu ho, bhara khu ijat na la am ti ka ga het nom. Motbung a kona Kangpokpi a school hung kai hi, ka sei ding a, amun a um den ho, in bhara um ho, ahilou le, mission langa ka kai ho. Hiche chu ahile jat chom khat hin tin. Ahi a niseh a kile vang hi na. Ni sosim a kile vang hi ka het behseh lou hi chu. Ahi a chu kal a khat toh a chu student ho vang chu Kangpokpi a kona Motbung gei auto a hung jao ham. Ahilou va le IT Road a, IT Road kati. Motbung a kona Kangpokpi gei hung jao ham vang chu ahile. Passenger dang ho a chu ahile, 100 chu kilai a tutu a chu na. Ahi a vang chu student a chu ahile, 50, 50 ho na. Hiche chu kila. Hiti ding chun aphai ahi chu, student hilou ho toh 100, 100 na la u ahi a na. Student ho, college ho, college Motbung langa kona Kangpokpi langa college hung kai ho loi chu 50 na la pi diu dol chu hung di in tin na. Alang chu na, kive chu. Motbung a auto ho khun, hitia chu sei u chu. Mipi lhin college kai ho chu na. Ka Kangpokpi chan gei hi Motbung to Kangpokpi chan 50 ka la uve ti uva na. Amahon kipa um tah khat asei kit chu ipi ham ti ahile. Class 10 a pat noi lang se hi ichan in sao jong le, 10 ka la uve ti asei in. Kangpokpi langa ho loi khu iti ji agel thei na diu ve. Kangpokpi hoilai ha. Bus Association ahi a, Auto Association ahi a chu na. Hiche kiloikhomna jouse hin kei ka ga het doh la vang chu ahile. Student a chu alang lang hisap chu kive jeng tin ahi jeng chu. Kangpokpi a jong chu ga sei ding a. Hiche a Leikom a kona Keithelman a um dan chu Leikom Kangpokpi a school kai ho chu. Lai ho chu ahi kila le. Passenger ahi ho a chu ahile 50 nga kila na. Leikom Bomol la kona Kangpokpi chu 50 kila le. Student ho a khu 30. Na. Hitia chu hung kila a, chuteng le, Motbung a kona, seita Damdei ho hi ahile, student a chu, Gamgiphai chan ho. Chu hi thakhat na hi, 10 khat a hung kila, na. Ahipoi le, student ho, lekha simna la a hi, auto driver ho jong hin, nasatah a pan na la uve ti hin, akimudoh in na. Hiti chai nau ho, lekha thepna ding, lekha simna ding a nahon jong, pan na la nauvin gel uvin lang, bhara hi sei bang uva chun, ahi na thei chan a lhom a na la pi thei chan uva, na la pi diuvin kiti um uvin ahi na. Hichu, Nangho vanga khonung tin ichen nau, khonung tin amaho hi khompi a hung pang ding ahi a chu, tua eiho, lunggel thei ho hin na. Chapang ho hi igel khohpi uva. Ahithei le class 10 phalou ho vang chu ahithei le gamla lai nang sao hen nang jongle, 10 na lahpeh un nang. College ta gollhang, college kai a gollhang, ahilou nungah gollhang lhingset ho lom chu la, 10 jong chu ithei behseh ahi in tin na. Nasei bang uva chun, 50 ha ijat ham na lahpeh uvin lang. Ahile ichan in student ho hi gelkhohna nanei uvin tia hi katao nom jeh a tunia kaga hen den ahi o. Pathen in phatthei naboh in tin, natohna jong lampi Pathen in phatthei naboh in tin, chapang ho, school student ho hi, Pathen chan gel them athei chan in, ana gel them in tia, taona kahin nei e, kakipah e. Ai, ai, ai. Damsel in la hin. Auto driver ho na. Bhara hi ijat jat nape jiu ham ma? 10 na. 20 la um am? 20 la um na. Chu loi chu chu. Tua pat na 20 napeh thei lou diu chu. Class no, class 9, 8, 9, 10 bou nahi nalai uve na. Hiai auto driver ho hi, alamkai hon seidan uva chu, Motbung to Sapermeina 10 na. Tua tin 20 la ho chu, pa ahipoi, 10 bou kape diu nati ji tau o. Bhara kipe lhon te.